Maray na hapon mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Mga baretang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga bareta ngunyan para sa aga. Inotutan bareta hali dyan sa luwa si Luwens Barsena. Luwens kamen. Bigyan just the Department of Labor and Employment Odole Region 5 Regional Director Maria Zenaida Campita ang sangguniang bayang Candaraga na magpasar nin ordinansa na i-institutionalize ang paggibo nin Public Employment and Services Office o PESO tangani na mapakusog ang pagtaonin programang empleyo sa mga Daragenyo. Inian ay pinagunabitan sa DZGB News ni Campita, makalihis na siya magpresentar personal sa privilege hour kan sesyon regular kan sanggunian na dapat maggibo na ang daraga dinsiring na bagay para makatabang sa pagpapakusog kan empleyo mas ginasa katahawan kan pandemya. Sigud kay Campita, pito sa ng lokal na gobyerno sa Kabikulan ang institutionalized ang mga peso. Kabtang kampahayag niya Campita. Marami tayong employment programs na nangangailangan lang na ang bawat peso ay mag-create as an office in every LGU. Kasi po yun ang magpapatunay na priority din ng LGU ang employment sa bawat lugar. Lalo po na panahon na yun, we are on the road to recover financially at economically, kailangan po nakaprepare. Mientras tanto, sigun man kay Vice Alcalde Junji Hausyan Candaraga, ay daw sindama duwa-duwa na suportaran inita dakula man agad ining katabangan kung i-institutionalize na ang opisina tan peso. Makakaigwalang nin committee hearing sigun sa Vice Alcalde asin ikukunkun ini sa Committee on Employment kay Konsehal Dante Magallanes para pag-ulayan ang siring na bagay. Ang sesyon regular kasubago, naging makulor asin na maging matrayumpo dahilan ka na siring na mga orulay asin ang iba pang mga impormasyon. Di pabati katabi direct ni Ernesto Llorando, classmate ko databi ini sa Daraga. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Saroan Pilipinas sa mga nasyon na may pinakababang COVID-19 death kumpara sa 8 mayayaman na nasyon na may pinakalangkaw na death toll. Base ini sa Our World in Data report poon kan Enero 5, 2020 sa code Marso 31, 2021. Sigun kay Health Secretary Francisco Duque, kumpara sa Estados Unidos, Mexico, Brazil, Italy, United Kingdom, Spain, France, as in Germany, pababa ang COVID-19 mortality rate kan Pilipinas. Ini dahil sa COVID-19 response kan nasyon, arog kan improve, prevent, detect, isolate, treat, reintegrate policy as in vaccination rate, lalo na sa National Capital Region. Mantang inumaman kan Health Secretary and healthcare workers sa improve clinical care management kan COVID-19 patients. Naniniwala si Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na madali nang iperarom sa Alert Level 1 ang Metro Manila na iyon pinakahalugak sa mga quarantine restrictions. Sa iyang sinabi na maski ang Octa Research Group nagsasabi na ang Metro Manila handa na para sa Alert Level 1. Idinadagdag pa man ni Concepcion na siya naniniwala na sa Disyembre pwede nang iperarom sa Alert Level 1 ang National Capital Region. Sinabi niya na ang NCR pa sana ang kwalipikadong iperarom sa Alert Level 1 dahil ang nakakamtan na ang target na mabakunan ang 70% kan senior population kaini. Yares tanto dagdag na barata aligyan sa luwas si Ans Galero. Ans kamen. Naghahanda naman ngunyan ang gobyernong provincial kan Albay sa pagikan Albay Provincial Health Office sa pamamayo ni Dr. Estela Zenit na papaabot na pagkondusir kan National Vaccination Day sa maabot na Nobyembre 29 sa Desembre 1, 2021. Susog sa impormasyon kan nasambitan ng opisina, naghahanap sinda ngunyan ng mga volunteers, particular na mga health screener, vaccinator, post-vaccination monitors, health educators, registration personnel, encoder, pati naman ang data consolidator o kaya ang mga mapali. Sigun sa inda, naghahagad sinda ni suporta ngunyan sa siring ng mga persona, tangani na mas maikondusirin na marahay sa probinsya ng Albay, ang nasinda pakikisumaro sa National Vaccination Days.
para sa mga interesado daw na maging volunteer para sa nasambitan ng mga aldaw, pwedeng bisitahon ang official na Facebook page ni Gobernador Francia Special dahilan sa yaon duman nakapalaman ang link para sa registration para sa nasambitan ng bagay. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Lauma na malubo sa 27,000 ang aktibong COVID-19 cases sa nasyon sa katapusan kan taon kung tuturusan kan gobyerno ang mobility kan mga tawo. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kung tutugutan na magluwas ang kabos na tawo pero daiman na susunod ang minimum public health standard, iyo ang bako harayo na mag-itaas girare ang kaso kan COVID-19. Base ini sa sendang projection sa mga senaryo kung sain igwang increase mobility sa 98 hali sa 94%, asin decrease kan compliance sa public health standard sa 22% hali sa 13%. Sa ngunyan, nagbabaan sa maabot sa 2,000 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Pig and ganyar kan Department of Information and Communication Technology ang mga Pinoy, lalo na ang mga medical, nursing as in allied health professionals, para tukdo, professors, data professionals, estudyantes as in encoders na maging parte kan bayanihan bakunahan sa National COVID-19 Vaccination Day poon sa Nobyembre 29 hasta Disyembre 1. Sa indang sinabi na ang mga volunteer ededestino bilang mga health screeners o screeners, bakunador, post-vaccination monitor, health educator, registration personnel, encoder as in data consolidation o tallier. Arestado na bagata sa 3rd District si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Personal na binisita mo niya na pagkahapon kan bagong BFP Chief, Fire Chief, Fire Director Louis Purakan, na 1.7 hektaryas na lote. Donasyon ka na LPU Ligaw sa pamamayon ni Mayor Pati Gonzales Alsua para tugdukan kan Bureau of Fire Regional Office as in training center kan mga bombero. First time ini na makantos digdi kan BP Chief kung sa ini nagsalida kan nagretiro pa sana na dating pamayo kan BFP sa persone ni Jose Imbang. Tubong Davao ini si Fire Director Louis Purakan kung sa pagabot kay ni digdi sa syudad kan Ligaw, partikular sa site na tutugdukan kan mga struktura. Sobrang pasalamat ang minsay kay ni kay Congressman Fernando Didi Cabredo as in Mayor Pati Gonzales Alsua na iyo ang nag-welcome kay ni sa pag-abot digdi sa syudad kan Ligaw. Ugmahon ang bagong pamayo kan Bureau of Fire sa lokasyon kan tutugdukan kan BFP Regional Office in Training Center dahilan sa mostrang maray ang bulkang mayon sa walang porsyon ta naumanan Mount Masaraga mantang sa to hilingon ang Kawahil. Haro sa butabot ang pagpapasalamat paulit-ulit kay ni sampangan ni Congressman Fernando Didi Cabredo as in Mayor Pati Alsua sa pagsabing dakulaunan katabangan kan mga opisyalis na ini na sangaran na modernisasyon kan bureau. Mantang next year posible mapupuna na ang pagtugdok ng mga struktura digdi sa ibang porsyon kan kawa-kawa sa tuburan sa Ligaw City. O yan tingog kan bagong BFP Fire Chief Louis Purakan. Ano pa kaganda ng lugar kasi unang-una malaki tapos harap pa yung mount na yan. Binigay lang kasi magbibigay ng private property yung LGU. At kami ay lubos na po pasalamat. Si Fire Director Louis Purakan sa entrevista exclusive kan DZGB News. Jimmy Nasalita, DZGB News. Hinagad kan Malacanang sa mga daipa nagpapabakuna kontra sa COVID-19 na makisumaro sa tulong aldaw na bayanihan bakunahan program sa Nobyembre 29 tagkod Disyembre 1.
Sigun kay Acting Presidential Spokesman asin Cabinet Secretary Carlo Alexis Nograles na kamauotan kining palangkawon ang vaccination rate kanasyon kontra sa COVID-19. Sinabi niyang matatawan ng pagbabakuna niyang proteksyon ang maresibe kini si Riman ang sa iyang pamilya. Pinasalamatan man ka Malacanang ang mga frontliners na kiribanan sa 3-day nationwide vaccination program. Katakod kini, sinabi ni Nograles na sinugo na ni Presidente Rodrigo Duterte ang gabos na government agency na paiwason ang sendang suporta sa Bayanihan Bakunahan Program. Ang Bayanihan Bakunahan Program target na magkapagbaguna nin 15 milyones na Pilipino hali sa 16 na riyon sa luwaskan Metro Manila. Sinabi ni Senate President Tito Soto na ang gabos na presente durante kanakaaging budget deliberation na patunayan na negatibo sa COVID-19. Sa iyang sinabi na negatibo gabos kay ban gabos na empleyados kan Senado na presente sa budget deliberation sa propwestong budget kan Department of National Defense kung saan nag-atender si Defense Secretary Delfin Lorenzana alagad kinaagahan ini nagkonfirmar na siya positibo sa COVID-19 na naging kausa para suspenderon kan Senado ang sa indang budget discussion. Sa ibong nalado, sinabi man niya Lorenzana na ang confirmatory COVID-19 test nagresulta na siya negatibo man. Kay puwanta ng matuod na mamuhay nin may patakot kan COVID-19. Ini ang sinabi kan Department of Health sa tao kan diit-diit na pagturos kan quarantine restriction sa nasyon. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, naniman ang kausa kunata ipinairarom sa COVID-19 alert system ang bilog na nasyon. Asin dainang may iwasan na implementasyon aron kay ito na community quarantine. Tanawan ni Vergere na dakulang tabang man ang mas dakul na mga Pilipino ngunyan na bakunado na kontra sa COVID-19. Padagos na pigahagyat kan Department of Trade and Industry ang mga establishmento de negosyo na mag-apply para sa pagkakaiguan in safety seal certification. Sinabi ni Trade Secretary Ramon Lopez na kaiba sa pigko-konsiderar ang bilang kan mga establishmento na may safety seal sa sarong lugar para maibaba ini sa Alert Level 1. Sa iyang sinabi na mantang suportado nindaan pagbaba kan alert level, mas marhay kuno ugi dun ngunanin marhay ang numero asin luway-luway na mabukasan ang ekonomiya. Toto karon na kan Interagency Task Force sa Webes ang issue sa pagluwas kan mga aki sa indang mga harong sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na nag-coordinate na ang DOH sa MMDA asin Metro Manila Mayors may kinaraman sa mobility kan mga minor de edad lalo na taday pa man pwedeng tawan in COVID-19 vaccine ang mga nasa baba sa edad na 12 anyos. Tinawan ni Vergere na maski nasa alert level 2 ang NCR asin pwede man magluwas ang mga aki dapat tawan ni atensyon ang tunay nindang kamawotan. Hindi sigun sa iya, tanganing makapag-exercise, magpainit lamang sa saldangkan aldaw asin makipagkawat sa mga kapwa pero bako crowded o sorosuan na mga lugar. Hinagad kan Bangko Sentral kan Pilipinas sa publiko na gamito na sana ang digital wallets kung mapadaranin cash gifts ngunit na holiday season sa taho kan pandemya. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Jokno na ang digital wallet sa mas ligtas, sigurado, efisyente asin mas marahay na paagi para maibaluan ang fundo sa pamilya asin mga barkada ngunya na panahon. Tindang sinabi na ang paggamit ng digital money bilang alternatibong paagi na magtaunin cash gift, iyon sa indang ipigre-rekomendar tanganing mabawasan ang physical contact asin ulakit kan virus, entry kan matao asin tatauan. Pipahanap na kan Department of Health ang 2 anyos na lalaki na pigsabing tinamaan ng COVID-19 matapos mamasyar sa mall. Chairman, aminado si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na naipamaninda nakukuhaan aki lalo na hinali na kan doktor ang enot na nag-report kan insidente sa post kini sa Facebook. Sa ngunyan, wala pa sindang na mamonitor na kapariyog insidente sa ibang mga aki. Tanawan ni Vergere na base sa mga scientific study, hababa ang tsansang maulakitan ang mga aki, mahospital o magadan sa COVID-19.
Ginawanin linaw kan COMELEC na ang pagsuway sa health and safety protocol sa taho kan COVID-19 sa maabot na eleksyon, konsideradong election offense. Sa COMELEC Resolution 10730, napapalaman ang mga dapat sunodon para sa aldaw kan eleksyon siring sa pagsulog nin face mask asin face shield, sarong metrong physical distancing, paghugas nin kamot asin tamang pagsipnga asin pag-abo. Idredag pa man ni COMELEC o kan COMELEC na ano man na pagsuway sa Fair Election Act asin ibang regulasyones na konsideradong election offense pwedeng mapatawan nin magkakanigong penalidad. Iglatag na kan Department of Health and Border Control System kanasyon para masiguro na daig na makakalaog ang mga pasaherong hali sa United Kingdom. Siniguro ni Health Undersecretary Maria Rosario Barrera sa tao ka na mamatian na third wave kan COVID-19 pandemic sa nagkaparang parte kan Britanya. Sigun kay Barrera, nagagamit ng unyan ang Pilipinas ng mga metrics o sistema na kapariyo kan sa Center for Disease Control kan Estados Unidos asin base man sa standards kan World Health Organization. Sa paagi kanito tulos nindang nailing kung sisay na foreign visitor ang dapat na pagbawalan na makalaog sa Pilipinas. Ini sa rason kung kaya igwang ipinapautob na green, yellow, asin red countries category ang gobyerno na nakakatabang sa border control kan Pilipinas. Dapat maging maikmat ang mga namamanwaan na mabantayan asin marahay ang electoral process. Iniyan pahayag nin sarong eksperto sa pagsasabi na sa iyang nanotaran na ang election-related incidents nin violence posibleng maglangkaw sa Pilipinas mantang nagrarani ang eleksyon. Sinabi ni Dr. Joseph Reyes, profesor kan Land University sa Sweden, na kung hihilingon ang eleksyon sa kabilugan, importante nin marhay sa mga namamanwaan na maging maikmat kung ano ang mga nangyayari sa kapalibutan. Iyan mga tugang ang detalles kay mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Sa pangarang kan mga pagariba, si Nem sa Lado Technical, kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay.